Шупашкарта паян палӑк уҫрӗҫ. Совет Союзӗн паттӑрне Алексей Логинова чысласа лартнӑскер Чӑваш Республикинчи Шалти ӗҫсен министерствин ҫурчӗ умӗнче вырнаҫнӑ. Сӑмах май, палӑк лартнӑ ҫӗнӗ урам та Логинов ячӗпе хисепленет. Алексей Логинов Хӗрлӗ Чутай районне кӗрекен Упук ушкӑн ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑччен милици уйрӑмӗнче ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршыва тӑшман тапӑнсан фронта тухса кайнӑ. Логинов лейтенанта рота шанса панӑ. Салтаксен командирӗ Днепр юханшывӗ хӗрринчи хаяр ҫапӑҫура паттӑрла вилнӗ. Унӑн хӑюлӑхӗ паянхи пакунлӑ ҫынсемшӗн таса тӗслӗх пулса тӑрать, палӑртрӗ шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин. Чӑваш Енре ҫулсеренех паттӑрсене халалланӑ палӑксем уҫаҫҫӗ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытма, ҫамрӑк ӑрӑва ҫӗршыва тивӗҫлӗ ҫитӗнтерме пулӑшать ҫакӑ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паянхи тӗлпулӑва килнисене. Ӗмӗрсем иртсен те паттӑрсен ячӗ халӑх асӗнче, палӑксенче упранӗ. Пӑхӑрпа тӑхлан хутӑшӗнчен шӑратса калӑпланӑ палӑка тума Алексей Логиновӑн тӑванӗсем те пулӑшнӑ. Паттӑра тӗрӗс сӑнлассинче шӑпах вӗсен сӗнӗвӗсене шута илнӗ те. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.